Il voulait dompter le chaos. Il devint le dieu qui pleura l'humanité. Atum-Re, le créateur hanté par son œuvre. En Égypte antique, sur la butte sacrée de Benben à Héliopolis, actuelle banlieue du Caire, les eaux infinies du Noun baignèrent le néant. De ce chaos émergea Atum. Celui qui est complet, sans progéniteur, sans matrice. Sur la première terre boueuse, il accomplit l'acte fondateur. De sa main droite, il saisit son phallus. Par l'orgasme divin, naquit Shu, l'air sec. De sa salive jaillit Tefnut, l'humidité primordiale. Puis vint le drame inaugural. Ses enfants s'égarèrent dans les ténèbres du Noun. Atum arracha son œil Djed, l'uréus solaire, et le projeta dans l'abîme. Quand Shu et Tefnut revinrent, des larmes coulèrent du visage du dieu. Ses pleurs tombèrent sur le limon de Memphis, engendrant la race humaine. Des siècles plus tard, sous l'aspect vieillissant de Re, soleil de midi, il entendit des voix qui se moquaient de lui, disant qu'il avait perdu la tête et qu'il n'était plus digne de sa gloire. Ses os sont argent, sa chair de l'or, il radote. Sa riposte fut apocalyptique. Il transforma son œil en Sekhmet, déesse lionne assoiffée de sang. Le Nil rougit du delta à la Méditerranée, jusqu'à l'intervention des dieux. Ils déversèrent 7000 jarres de bière teintée d'ocre rouge dans les marais d'Éléphantine. Sekhmet, enivré, s'effondra et renaît en Hathor, déesse de la fécondité. Écœuré par l'ingratitude humaine, Atum-Re se retira sur le dos de la voûte céleste, Nut. Chaque nuit, il affronte le serpent du chaos Apophis dans les catacombes de Saqqara. Chaque aube, il renaît à Héliopolis. Voici le souverain maudit par l'éternel retour. Je suis la voix de l'histoire, l'autre histoire que tu n'as peut-être jamais entendue. Je ressuscite les mythes enfouis sous les temples oubliés. Dis-moi en commentaire si tu savais que l'humanité égyptienne naquit des larmes d'un dieu solitaire. Abonne-toi car tu ne dois jamais rater les prochaines vidéos.